peb tuaj nrog nws dim qos no ces peb cov niam tub li tuaj nrog nws dim qos na. Cov me nyuam mas yau yau thiab mas keej keej dim qos kawg na. Dim tau ib cov ntau tshaj plaws li. Yau yau tab sis keej keej dim qos, paub paub dim mas dim tau ntau kawg li na. Tsis muaj muab laus li os, cov me nyuam xwb na. Me nyuam mas paub hauj lwm tshaj plaws li os. Cov qos qoob loj li no na. Cov no mas yog thaum ub mas coj tsoo kub npua na, tab sis nim no ces ua coj mos li no na. Ntug tshaj plaws cov no. Ub, zoo nkauj kawg li os. Thaum ub mas noj qos qoob li no na. Ntxim qab kawg, haus mas qab zib tshaj plaws na. Tab mas nim no mas noj tsis tau li lus, nim no yog qos qoob mos lawm xwb na. Ntxim qab kawg li cov no. Noj ntshe qab qab zib os. Caj no twb yog tej caj tsis tau loj thiab os, tej caj mas yeej loj dua li no na. Muab seeb ntim saum no a. Tau pob ua, tau pob ntim, tsis yog lam ntim ntim haub xwb. Peb ua qos lom zem kawg, peb qos cooj no. Ab tsi, khaws kawg mog, khaws kawg ua mej ua qos tau mog. Khaws tau ib ua ntau kawg na. Tes mas lej vov. Peb tuaj thab peb tus niam ua qos na. Cov me nyuam coob kawg li. Peb ntim tas ces tsaus ntuj ces peb sawv daws mus tsev na. Lub sij hawm no ces yog yav tsaus ntuj, yav tsaus ntuj ces ntim tas ces ho li mus tsev na. Ntim tsis tau tas tseem tshuav ib zeg thiab na, tab sis tsaus ntuj ces ho li rov qab mus ua hmo noj no ces cia li tsis ntim na. Peb sawv daws mus tsev na. Coob tshaj plaws, peb cov ntim qos mas lom zem kawg na. Lawv tab tom npaj mus tsev, npaj mus tes, cov me nyuam ces dhia ntej tas ces yus yog muab los xwb ces yus dhia tsis tau ces yus mam mus ua qab xwb na. Mam mus ua qab ces cov me nyuam tuaj dhia mus txog tsev ces yus qab tau tau kev. Ntawm no yog kuv niam na, kuv niam kom kuv tuaj nrog kuv niam ntim quav nyab no ces kuv ho li tuaj nrog kuv niam ntim quav nyab na. Cov quav nyab no mas tshav tshav ntuj kawg li mas qhuav tshaj plaws li, qhuav tshaj plaws mas ntxim ntxim qab kawg li os, ntxim qab tshaj plaws mas ho li yuav na. Cov phooj ywg, peb ntim quav nyab mas khwv tshaj plaws lawm, muab cov npe li no coj qhwv lawm. Cov no mas muab nyiaj yuav zog thiaj tau ntim na. Leej twg yug twm mas khwv li no cov phooj ywg, yog muaj twm coob mas khwv tshaj plaws li na. Peb ntim tau ib pawg npaj npaum li no lawm. Cov no yog dab laug li na, kuv cov ces kuv ntim tas lawm. Cov no dab laug ho li muab nyiaj yuav zog thiaj tau ntim na, yog tsis muab nyiaj yuav mas lawv yeej tsis pub ntim kiag li os. Yug twm mas khwv tiag tiag li os cov phooj ywg. Tsis ntim los lub sij no no ces yeej tsis muaj zaub kiag li na. Peb qhwv los niam cov loj kawg li na. qab caum caum Yiv Thoj qab saib Yiv Thoj ho li tuaj ntim quav nyab thiab thaum pib saib mus thaum xaus saib zoo li cas ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Khwv khwv kawg li na, peb ua Hmoob nyob mas yeej khwv tshaj plaws na, tsis khwv mas tsis tau noj mas yeej khwv khwv kawg na. Ob hnub no ces yuav yuav kawg li lawm. Yuav yuav kawg ces kua dab ces tawm niam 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 txuj xauv li no cov phooj ywg. Mob mob tau ob peb hnub no ces yeej yuav tas lawm. Tshaj plaws li os lawm. Qhov nyab tum li tum hab. Lawv tsheb lug tuaj thauj quav nyab lawm. Kuv niam tseem tsuaj tsuaj tsis taus li na. Muaj ib lub tsheb tseem khub tos thiab, thaub wb pliag tso na. Txuas siab tas ruaj yaj ruaj tuag. Cov ko ruaj dua cov thaag sub. Tseem muaj ib lub tsheb los tos los ces tsis tau quav nyab li lawm lauj. Ua luam tau tej plhawv li thiab tej lub tsheb ko. Sab nrog xav poob sub. Nyob tom hais, tham puab tau coj.